Hello friends, in this video we are going to see some German sentences with their English translations. So let us get started. Sie ist eine sehr fähige Lehrerin. She is a very capable teacher. Sie ist eine sehr fähige Lehrerin. She is a very capable teacher. Die Fahrausweise bitte. Tickets please. Die Fahrausweise bitte. Tickets please. Wann seid ihr gefahren? When did you leave? Wann seid ihr gefahren? When did you leave? Gute Fahrt. Have a good journey. Gute Fahrt. Have a good journey. Das ist nicht fair. That is not fair. Das ist nicht fair. That is not fair. In diesem Fall mache ich eine Ausnahme. I will make exception in this case. In diesem Fall mache ich eine Ausnahme. I will make exception in this case. Auf keinen Fall. No way. Auf keinen Fall. No way. Die Antwort war falsch. The answer was wrong. Die Antwort war falsch. The answer was wrong. Sie hat ihre Haare gefärbt. She has dyed her hair. Sie hat ihre Haare gefärbt. She has dyed her hair. Daran ist etwas faul. There is something fishy about it. Daran ist etwas faul. There is something fishy about it. Du fehlst mir. I miss you. Du fehlst mir. I miss you. Sein einziger Fehler ist, dass den Mund nicht halten kann. His only fault is that he cannot keep his mouth shut. Sein einziger Fehler ist, dass den Mund nicht halten kann. His only fault is that he cannot keep his mouth shut. Das Essen ist fertig. Dinner is ready. Das Essen ist fertig. Dinner is ready. Frohes Fest. Happy Christmas. Frohes Fest. Happy Christmas. Wir haben da einen Fehler festgestellt. We have detected an error. Wir haben da einen Fehler festgestellt. We have detected an error. Das Klima ist sehr feucht. The climate is very humid. Das Klima ist sehr feucht. The climate is very humid. Meine Kinder folgen nicht immer. My children do not always do what they are told. Meine Kinder folgen nicht immer. My children do not always do what they are told. Könntest du bitte meine Frage beantworten? Could you please answer my question? Könntest du bitte meine Frage beantworten? Could you please answer my question? Ich freue mich, dass du gekommen bist. I am glad that you have come. Ich freue mich, dass du gekommen bist. I am glad that you have come. Eben
Das sage ist ja. That's exactly what I am saying. Eben, das sage ist ja. That's exactly what I am saying. Das ist egal. That makes no difference. Das ist egal. That makes no difference. Eignet dies nicht für diese Stelle. He is not suited to this position. Eignet dies nicht für diese Stelle. He is not suited to this position. Das war eine einfache Frage. That was an easy question. Das war eine einfache Frage. That was an easy question. Ich will das einfach nicht. I simply do not want it. Ich will das einfach nicht. I simply do not want it. Das fällt mir gar nicht ein. I would not dream of it. Das fällt mir gar nicht ein. I would not dream of it.